fait une petite vidéo aujourd'hui. Ouais, j'ai plus de voix à cause de ce putain de match de merde là. Du coup, j'arrive pas trop à parler, mais c'était pour vous dire, regardez, il était tout nuageux. Et tout à l'heure, il y avait la tempête. Et là, il pleut. Enfin, ça fait semblant de pleuvoir. On dirait que ça va s'arrêter dans 5 minutes. Tout ça pour rien du tout, quoi. Il pleut, mais j'espère que ça va durer quand même, parce que là, il y en a vraiment... il y en a vraiment marre, quoi. Il y en a vraiment marre. Vivement que je me casse le 26. Bonne journée quand même à tout le monde.